Желенер тухтан ипотекага кирбиттер карчыларын халлаңы төлүлдер элиин карайонга тутулан сагламыт 3 жега квартира тыласпыттар отойко олар буттар. 1 же 4 тестеах 32 квартиралах. Онын 2 саланыра түгер бу саңа жега кирехтеах жон Ахсан Альбях. Бу кемге биектерге туту бар бат балғынен Али Кольсов белесте. Абилухуттан опускатыгар келлерера Татьяна Макарова эрэл саналах бу тутулла турар жаға келер. Кенесе кетінчі 14 сыллаха ипотекаға киран туран договар баттаспыта. Бир сылынан аны бейтін жетер келекте ағада. Карчытын қалтайгы түнөбіте үхі сылығыр барда. Я емен туғы төлевіне, отуттан Татьяна Ивановна курдук буюс корпуста жага барыта тогу хонтан таксыгал күн бүгүнге дери желеме кысылжар. Үгүстере хоты серттен тыаттан кин сирге желенер саналах жан кыттыга сутуга кирбиттирем. Рыай тутуго ден отто эреннерлер. Эрери кин эрел кыма үскенларды боллар көрдү хотто бутан бутаннар. Онна ки ханата жүрөттө тутуллара харбах курдук. Черефи катерел текетинчи вон сылаха тутууну сагалан отчолорго бу свайлары түхөр бите. Онна күн бүгүнгө жери турар. Экетинчи 15 сыл аксыне ыйга бу же тутуллан бүттен үлага кирехте кете. Черефи как ачыктама деп петнесте актерелте тутар үлөтүгөр бытары таксыбытын кыттыга сутуга кирбит жан сайбылайналарынан үгү сүрүттек бери-бир келир үлө барда. Управление госстройжилнадзора бери-бир кыгытан Катчы, хомол, дольчиктарды хомолдубы катчы, атын хиргагытылдыбыттен барылны, на основании этого была она, блин, туту тоқтатылдан тұрар. Туту лэтин илер сағылыр квартира тылхатчылары кытта дуагабар түхерсебет Череф икатерілте балыгынны маннык бахарар. Бүйгі әлба қайынсқандан білген үйлерді хиллабыт. Сирест бөне бұларға, онтан бүйгіна дүйкі квартира тыламаққа тұрар, алпақа тақтатылдан тұрар. Онна бүйгі хасты участығы микрорайонға Бригун уступка барара хиллавут надия джангу. Техника тен, он бу материальная база тен, а тула харагна вот база вот. Тукарар гугуддук улежи турар. Она милиюм бихи улежи ка ирака халла хиллавут. Онан джаннар итиги диктур осадлара шептах. Белеген республика дынан 16 биек болжоғыттан қалын үләте бұтарын тұрар білдер. Олонтон 6 жете білемін тахыма үрдік. Кыттыға сутуға кірбі Джон Тюмсен кооператив тірен тұттыратчыны ұларытыр бұраптақтар. Бюджеттен көрілі бұқатчыны білеме үрдік тахымнақ желері сетерерге, әбиегі үлағы келерерге ұйталар. Онтон бұйыл инкаға бар, ғы үз корпус тұтута, қыры тахымнақ ден, ағылар. Низкай степенью готовности болуына тон социальный выплаты көрілуіктәк, бюджетке қатшы көрілуіне ғана. Ол тұғыр правительствінен түрлі ұтылда тұрар. Мәрбекелер түмігінен сұлтқа іс берімімет. Бұл жонтон қатшы қымерін түн жарықтанарын тұқтатын тұрабыд. Балағаны 16 күнінен сұлт үрді білінен онына кәнеке бұл ғос орган ол тәрттәне ликвидация берен сөп тұқтығына қымсағын барматағына. Онын тұтарды тірілте атыласпыт дүджен балағын еңкеннеттен ұрақ бұхарыты тағыстағына қамсағын тақсырығар әрінәлілер. Оларен кіттіға сұтуға кірбеджен әрілерін оты уастан білеген қарчыларын түндірір саналақтар. Али Кулисов, Евгений Рязанский, Иван Семенов, Сахат Львенте, Джигускай.